Aha TV West nakushemererwa munonga aha puroguraamu Reeba Ahindugire kandi nka butoosha eizooba rya Sande eshaaha ina z'ekiro nituba twahikira kureetera abantu barungi, abantu abaine emboozi, baine ebi bareebire, baine ebi barabiremu kandi abu otakubaasa kuguma nk'oku waaba ori bahendera gye wiikendi yaawe. Eriizooba turi omuri Kabale ahari Cohen Road, Makanga kandi omu ka ya Professor Manuel John Kamugisha Muranga. Omuntu ogu ni Professor w'endimi. Nambwenu eriizooba nindiga aha ndigamba Orunyankore rurungi munonga ninga shi niinyija kukuguka nimpiirwa nintungana n'orurimi orundi oru ntwire ntakugamba tokaamanya. Kandi iwe ori aha puroguraamu niimanya ngu nikiza kubonera munonga kyaza kukubonera. Ndi Betty Komujuni reka nkwakirire aho. Nakushemererwa Professor Kare nyabo Betty, yebare munonga naanye nashemererwa okubaasa kwija aha TV West. Mwebare kunteekateekaho n'okunyeta mukaija nainga mukampa omugisha gw'okugarukamu ebibuuzo byanyu nkabagambira, nkagambira n'abahurikizi nainga abareebi ba TV ebirankwataho. Okay. Yeah, buzima nangwa tikugarukamu ebibuuzo byaitu kwonka n'okutugambira ebirikukukwataho. Okay. Eby'amagara gaawe, orugyendo rw'amagara gaawe. Kare bambi. Twenzire tubanze tukumanye ahabw'okuba already twakihuriire ngu ori Professor haza Professor oine ahu waatandikiire. Twenzire tumanye obuzaarwa bwawe, abazaire baawe ni baahi, owaanyu ni nkahi, okazaarwa mwaka ki, reero tutandikire aho. Kare nyabo, mbwenu amaziina gangye nyine nk'oku Betty yaagagamba niinye Manuel John Kamugisha Muranga kandi ndi Omukiga, murahurira ku ndagamba Orukiga, Orukiga orw'Orukiga nikwo ndarweta ahabw'okuba hariho orundi Rukiga oru tureeta Orukiga orw'Oruhororo. Hariho Abakiga. Orukiga narwo rurimu Kurungi ebicweka munonga, bitarikushushana. Kurungi munonga na guraama etarashushana. Nangwa okubeera ow'amazima, Orukiga orwo orikugira ngu n'Orukiga orw'Oruhororo okutwarira hamwe n'Oruhororo Runyankore. N'obu abararugamba bari Abakiga, nangwa na maawe akaba ari omugambi w'Orukiga orw'Oruhororo. Bo mwena Abakiga abaragamba Orukiga orw'Oruhororo baragira ngu nooruga he nooza he. Imwe Abanyankore mugira ngu nooruga hi nooza hi. Kandi Itwe mpaho, itwe mpaho abaragamba Orukiga orw'Orukiga turagira ngu oraruga he oraza he. Hariho embaganisa ziriho kandi kandi nangwa ebyo nibyo ndataho omutima munonga naaba ndeegyesa Orunyakitara ahabw'okuba ndi professor w'eby'endimi kandi omuri ebyo ndeegyesa ndeegyesezamu Orunyakitara. Haza Orunyakitara n'Orunyoro, Rutooro, Runyankore, Rukiga nangwa hariho n'ezindi ndimi eziine obuzaare munonga n'ezo ezi naagamba nk'Oruhaya. Orunyambo, Oruhaya omuri Tanzania, Orukerewe narwo orw'omuri Tanzania kwonka omu kirwa kya Ukerewe, Oruhema omuri Congo. Mbwenu ezo ndimi zoona obariiremu n'Orutagwenda, ezo ndimi zoona, Orusongora, ezo ndimi ziine obuzaare bwa haihi munonga. Hati orurimi oru barikweta Orunyakitara rugambwa ryari? Rugambwa baahi? Tihaine, tihaine, mbwenu tihariho orurimi oruri aho oru oraaza kugira ngu n'Orunyakitara. Kureka omu Runyakitara harimu ezo ndimi ezi naagamba, Orunyoro, Orutooro, Orunyankore, Rukiga, Rutagwenda, Ruhaya, Ruhema omuri Congo, Runyambo omuri Tanzania, Rujinja, Orukerewe n'ezindi. Mbwenu hati Orunyakitara nikimanyisa ngu N'endimi zirikwenda kuhurizana kwonka tikugira ngu hariho orurimi oru barikweta Orunyakitara ahabw'okuba omuri ebyo harimu Abanyankore abagamba Orunyankore, Abakiga abagamba Orukiga, Abatooro abagamba Orutooro, Abanyoro kwonka byona mukibikwatanisa hamwe endimi ezirikwenda kuhurizana mukyeta Runyakitara. Nikwo nangwa tukakitandikira Makerere omu mwaka gwa 1900 ahabw'okuba tukaba turi abantu bana haza twena tureegyesa endimi ez'abanyamahanga. Nyowe nkaba ndeegyesa Orugirimaani ahabw'okuba nirwo naayegire nkarwitsya na hare nkatungamu diguri ya kashatu. Nkaba nyine mugyenzi wangye Professor Oswald Ndoleriire nawe akaba yaayegire Orufaransa yaarwikiza aha diguri ya kashatu PhD. Hariho na mugyenzi waitu ondiijo Dokita Edith Natukunda nawe yaayegire ebya literature y'Orufaransa, yaabyegyeire Bufaransa. Hariho n'ondiijo mukyara Shirley Byakutaaga we akaba yaayegire Orungyereza yaarwegyeire Canada. Okay. Hati tutakahikire aha ku mwizire kutandika Orunyakitara, reka tubanze tukumanye. Kare mbwenu naagurukire, munsaasire kuguruka kwonka nandama ngu ndaza kugaruka enyima mbagambire ei ndaruga, ei ndakomooka kutwara hamwe obukomooko bwangye. Ni ekyaro eki tureeta Nyakagyera haza hariyo n'eibaare eriri nk'enyanga orabaasa kuzamu ohindukizemu n'emotoka na roore erabaasa kuhindukiramu. Obisuuku mpaha Nyakagyera nangwa Nyakagyera eramanya nawe okuza omu intaneti okatamu ekigambo Nyakagyera cave ninga Nyakagyera kyonka oraza kureeba baareeta akashushani kariho ogwo mwina ni muhango munonga hariho n'omushaija owaabaire atwiremu Baramweta Nyakabagara Mugomi kandi mbwenu ekika eki yaabaire arakomookamu naanye nikyo ndakomookamu. Turi Abazigaaba, Abazigaaba turi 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 beene Mungo, oruganda oruhango. Abazigaaba nimuzira ki? Turazira Engabi. Kandi Omushana n'Abanyankore? Kurungi munonga. Kandi enyamaishwa yaitu n'engwe. Enyamaishwa nywani, tinanaaya ngu enyamaishwa yaitu, enyamaishwa nywani yaitu n'engwe. Mbwenu omu ruganda, omu nyamaishwa enganda zaazo nazo, engwe niyo nzigaaba? Orabaasa kugyeta enzigaaba ahabw'okuba ni nywani yaitu, niyo nyamaishwa nywani yaitu. Yambugana, yambugana naiwe ekakubugana, iwe waaba otari omuzigaaba eraku, iwe mpa ekumaashe. Nikwo kiri mbwenu nikwo kiri kwonka mbwenu nyine ndi omuzigaaba kwonka omu bazigaaba ka nkigambe nti abazigaaba turi omuryango omu ruganda oruhango orutureeta Baamungwe. Omu Bakiga harimu enganda nka ikumi. Rumwe ahari ezo nganda n'oruganda rwa Baamungwe. Turakomooka aha mukaikuru ou babareeta Mungwe. Mbwenu harimu omuri Baamungwe harimu emiryango. Emiryango mingi erengire n'omuri 20. Naagambaho mikye hariho harimu Abazigaaba, nangwa ogw'Abazigaaba nigwo muryango muhango munonga. Harimu Abanyangabo, harimu Abasaakuru, harimu Abagabira. Nka Professor Kanyehamba ou baingi baramanya n'Omugabira. Nawe ni Mungwe, nawe arazira engabi nkanye, nawe arazira enyamaishwa enywani yeye n'engwe. Reero hariho n'abandi Abakyendura, Abasingora, hariho omushaija ou bareeta John Bikangaga nawe akaba ari Omusaakuru, nabo abo ni ba Mungwe. Mbwenu okwo niyo ndakomooka. Nyowe ndakomooka omu muryango gw'Abaziga aba. Kwonka oruganda rwaitu oruhango turarweta Baamungwe. Aha, wakigamba gye, wakigamba gye. Bakaba baramweta Ezra Muranga, akaba yaazairwe 1908, 1908. Ii, nka ki, 1908, iye, 1908, yes, nibwo yaazaarwa, nkakikoraho research. Ahabw'okuba nyine we akaba ataramanya kurungi obu yaazaarwa, kwonka nkakikoraho research ndi omu kyakataano, primary five, ahabw'okuba nkaba ndahurira ndeetenga kumanya omwaka obu yaazaarwaga na maawe naki. Maawe we nangwa eiziina rye akaba ari Zelida Bagyega Nyinebitara Muranga ahabw'okuba bakagaitwa 1907. Kwonka taata nkamukoraho research ndi omu P5, akaba arangambira obu yaatandikaga kushora oku yaabaire araingana Emishoro engahi ei yaabaire yaashorire nk'ebyo mbwenu naateebereza ngu akazaarwa 1908. Hatiiya nkaija kukihamya naabaire mukuru naabaire na lecturer Makerere ahabw'okuba akaarangira ngu hakaba hariho omushaija owaitu okwo omu kyaro kya Nyakagyera baramweta Yeremia Rwakaara. Naamubuuzaga iwe na Rwakaara omukuru n'oha? Nshuba mubuuza iwe na nanka omukuru n'oha? Mbwenu nikwo naambuuzaga nsyoya. Mbwenu ahari Rwakaara akangambira ngu Rwakaara akaba ari muto ahari we. Taata yangira ati, Nkaba ndamye, akakigamba omu Rukiga rurungi, ati, Ogwe ndamweshumbyaho emyaka nk'ebiri. Ndamweshumbyaho emyaka nk'ebiri. Mukuru akaba aramukizaho emyaka nk'ebiri. Hatiya omu myaka ya bwanyima, 1900 ndagira nka 91 nk'omwe, nkaba nabaire lecturer Makerere obwe, Rwakaara ogwe Yeremia, haza we akabaho omutongore akyari mutoho, mbwenu we akaba yaashomireho kakye, akaba aramanya omwaka obu yaazaarwaga. Mubona Makerere okwo akaizire kutaaha obugyenyi bw'omwijukuru, mubuuza nti beitu Rwakaara iwe na taata omukuru abaga oha? Ati sho aranyeshumbyeho emyaka nk'ebiri. Nti biri? Ati yee. Ntaahi iwe okazaarwa mwaka ki? Ati nkazaarwa 1910. Yaakingambira nk'omuri 1990. Naareeba ku kiri mbwenu ku kiriikirizana n'ebi naabaire nteekateekire ndi omu kyakataano, ku araabe taata yaabaire amweshumbyeho emyaka ebiri, kandi we yaazairwe 1910, kiriba kiramanyisa ngu taata akazaarwa 1908. Reero omwaka ogwakuratsireho naashuba naamubugana. Nyine nkaba ndakora research erimu eby'obwa science, ndenda ngu mpamye eki bareeta verification omu runya science orw'orujungu, okuhamya. Naashuba naamubuuza nti Rwakaara, Nti iwe na taata omukuru abagooha? Ati sho niwe arankira. Nti arakukiza emyaka nk'engahe? Ati ni nk'ebiri. Nti iwe okazaarwa mwaka ki? Ati nkazaarwa 1911. Mbwenu yaahushaho kakye aha mwaka ogu yaabaire angambiire omwaka ogw'enyimaho, kwonka waareeba nabwe tibyahushana munonga, entaaniso ekaba nkye munonga. Mbwenu aho niho naahamiize ngu taata akazaarwa 1908. Obu omuka obu yaazairwe ogwo mwaka, iwe waija waazaarwa ogwa. Nyowe nkazaarwa bwanyima we taata akahangara, oku tureeta okuhangara. Akagwa aha mahega. Taragwireho kwonka akaheza yaataasya nangwa akaba atari mukuru munonga kwonka mbwenu omu biro bya kare ku waataahizaga aha myaka 39 waabaga waakuzire. Akaahangaire. Kwonka Ruhanga akamugirira embabazi akaba ajunirwe. Eki bareeta okujunwa orakyetegyereza? Akajunwa omu mwaka gwa 1935. Yaajunirwa kunu omuri Kabale omu ekintu eki bareeta revival, okujunwa nibwo kwabaire kuratandika. Mbwenu abatsigazi bato baaza kushamaara, kushamaarira ebirimu kugyenda omu maisho. Bikaba biri aha Bishop Balaam University College kwonka obwe mpaho ekaba eri Bible school. Yaazayo muntu we nawe ku baagambire aha bibi nawe yaahurira yaakwatwaho yaajunwa aine emyaka 27. Hati kwonka akaba atakataahize ahabw'okugira ngu akaba ataine njugano, akaba ataine bintu, bakaba bari abooro, ataine by'okujuga, bataine mbuzi, bataine ente, mbwenu akaba yaatandikire kuhangara aha myaka 27 waaba otakashweire omu biro bya kare nabwo oraba okuzire. Kwonka we yaajunwa yaakiza Yesu kuba omujuni we 1935, yaatandika mbwenu kugyenda na Yesu omuri buri kimwe kyona, yaazaga kubuurira za Rukungiri n'abandi baitu omu tiimu. So mbwenu hatiiya 1939 orutaro rw'ensi yoona rutandika. Second World War rutandika omu nsi yoona nyine orabimanya ebyafaayo by'orwo rutaro. Hati rwija rukwata n'amahanga g'omuri Africa agaabaire garategyekwa amahanga g'omuri Buraaya. Itwe nyine nka Uganda twaba turategyekwa Bungyereza. Hati Abangyereza nabo bakaba bari omu rutaro. Bungyereza, Bufaransa, Amerika nangwa na Russia bararwanisa Bugirimaani na Italy. Hatiiya taata nawe mbwenu baatandika kwija kunu kurondayo abaserukare b'okurwanirira eihanga rya Bungyereza ahabw'okuba Tanzania, no, Ethiopia na Somalia zikaba zirategyekwa Abataliyani. Mbwenu abo baakwataniise na Bugirimaani. Mbwenu hatiiya Abangyereza n'Abafaransa n'Abamerika bo baagira ngu naitwe ka tuteyo abaitu baserukare baija baaronda abantu omuri Africa b'okuza kurwana entaro omuri za Nairobi, Mombasa nangwa na Addis Ababa. Mbwenu taata nawe ku yaareebire ogwo mugisha ezibataramanya ei zaaba ziraturuka nainga ku zaabaire ziizireho. So taata nawe omuntu we yaaruzamu orwo rutaro. Kwonka we ekigyendererwa kyeye tikugira ngu akaba arakunda eihanga rya Bungyereza arenda ngu arirwanirire kwonka akazayo kugira ngu obundi akoobona akasente eija nawe aba nk'abandi ataasya. Mbwenu akaza 1900 orashusha 1942 yaamara emyaka 3 baasi ku yaagarukire 1945 na 6 nk'omwe Yaija n'akasente keye kandi akaguma ajunirwe. Nangwa yatugambiraga ngu obu yabaire ari Addis Ababa omuri Abyssinia nikwo yaragyeta niyo Ethiopia y'eriizooba. Bari omu barracks ngu aba bamaraaya. B'okwe mpaho baabaijaga kuronda abaserukare nyine b'okubaha akasente kugira ngu banyaame nabo. Taata we yaaguma agaranga ngu baamugira ngu wewe towashi, towashi n'Orushwahiri kiramanyisa omukonwa mwene kifeera. Kwonka yaagira ati nyowe naaba ndi towashi ka mbe towashi ati kwonka nyowe ndamanya ekindiho, nyowe nkajunwa, nyowe nkaija kuronda akasente k'okugira ngu nyije kutaaha nako kangirire omugasho. Mbwenu obujurizi bw'ogwo mushaija taata ogwe bambe, ndahurira mbwenu burankora gye munonga kandi ndamutamu ekitiinisa n'obu atakyariho kwonka nkamutamu ekitiinisa nangwa n'okwija kweyeta eiziina ryeye ahabw'okuba nyowe nkaba ndi Emmanuel John Kamugisha kwonka ku twagiire omu siniya ya kana Ntare School, headmaster waitu akaba ari omunya Scotland William Morton Crichton, yaatwikiriza ngu turabaasa kukozesa amaziina agu turenda. Mbwenu omu ishomero ryaitu eryo erya Ntare hakaba harimu ba John Kamugisha babiri, nyowe hamwe n'ondiijo mwojo. Hariho n'abandi ba Kamugisha kwonka bo bari nka ba Charles. Mbwenu naahurira ntaayenda ngu nshushane n'abandi munonga, nikwo nkeeyeta eiziina rya taata kwonka nyine n'ekigyendererwa ky'oku. Tamu taata ekitiinisa. Ahabw'oku nkateekateeka nti kuragira ngu tarampendekyeire, akampeera fiizi, akanta omu ishomero, akagumisiriza, akanyiha omu ky'okubanza akampitsya omu siniya ya kana, nk'obaire ntari n'aho mpa ahi naabaire ndi omu siniya ya kana. Mbwenu nkaba ndamukunda, ndamutamu ekitiinisa, aine. Kandi i ey'enyima okagiherayo ki? I eta? Ah, oh, okay. Okay. Waabuza kukabuuza. Kwonka mbwenu ekyo nakyo kikaija, hakaba hariho omukazi ari mukaamarume, mukaamarume haza mbwenu nkaba ndabakunda, nkaba ndakunda maarume ogwe na n'omukazi we ogwe nkaba ndamukunda. Nawe ogwo mukazi akaba ari omutoorokazi. Mbwenu we akyaba aranyeta angira ati Manuel, Manuel. Mbwenu egyo ngamba Manuel naahurira yanshemeza yampitira Emmanuel. Mbwenu of course nkaba nkyainemu n'obwana nainga eitsigazi naateekateeka ngu naanye kampindure aha iziina nikwo nkaba Manuel John Kamugisha nkongyera erya Muranga taata omu siniya ya kana 1970 Ntare School. Nkazaarwa 1951 omu kwezi kwa 11 2018. So omugurusi ku yaarugire omu rutaro, omu rutaro niiwe waabaire omwana w'okubanza nainga oine abandi abandi? Nyineho munyaanyazi, munyaanyazi akaza mbwenu taata haza ekyo nangwa nakyo ka nkikugambire akabona maawe bakamumuriimira. Maawe akaba ari Zerida Bagyega Nyinebitara. Akaba ari muhara wa Stefano Katabaazi. Stefano Katabaazi ogwe akaba ari omushomesa w'ekanisa. Omuri ebyo biro bya 1945 na 7, Stefano Katabaazi akaba ari omushomesa w'ekanisa omu Native Anglican Church, haza omu kaara aku bareeta Kacuro kari haihi na Kigata. Maawe ogwe akaba ari muhara wa Katabaazi Stefano, haza bari Abarundo. Abarundo n'oruganda rwa Baamusigi. Ka nkigambe nti n'omuryango gwa Baamusigi abarazire ente y'engoobe kandi bakanywa enyamaishwa nywani yaabo ekaba empungu ei baragira ngu n'empungu mareere. Mbwenu haagira owaamumuriimira, baasi yaamutaasya yaamujuga shiringi 500 omuri ebyo biro beitu zaaba ziri nyingi yaamujuga esente zonka kwonka hariho bingi ebi noobaire ndabagambira kwonka nawe omwanya tiguraboneka beitu maawe akaba yaaroosire ngu baamujuga kwonka tibaamujuga nte tibaamujuga mbuzi akaba yaakiroosire yaashuba yaarootera na munywani we omuhara yaamurootera omushaija aizire kumushaba ngu amutaasye haza ari omushaija mubi atarareebeka gye aha maisho ajwaire aine amareju haza mbwenu ari mubi okutwarira hamwe kandi yaamujuga embuzi mushanju z'emijwiga, emijwiga ni nk'ebireju by'embuzi. Kandi nikwo kyabaire. Nikwo kyabaire mbwenu maawe nawe akaba aine eby'okutangaaza biramukwataho. Obwire ku bwahikire obwe, sho yaamujuga esente. Yes, nk'oku yaabaire amureebire n'omu kirooto akaba amureebire ari omushaija nka mukuruho, areera, aine amaguru n'entumbwe haza amaguru garenda nk'okubuganira nk'aha maju aho. Taata muntu nikwo yaabaire ari. Mbwenu ekyo kirooto nkaba ndakigambira aha rufu rwa maawe. Mbwenu nantuuraga ndakitangaarira. Okay. So babugana. Babugana, bataasyana, bazaara munyaanyazi niwe mujigaijo gwabo, munyaanyazi. Baamweta Jovanis Joy Naamara, akaheza yaashwerwa yaaba Jovanis Joy Naamara Ntaratambi, iba akaba ari Ntaratambi, Robert Ntaratambi n'omushaija wa Nyabushabi oku, Nyabushabi n'ekyaro ekiratuurwamu Abasigi baingi kitari hare munonga n'ekyaitu eky'obuzaarwa ekya Nyakagyera ekiratuurwamu Abazigaaba haihi twena turi Abazigaaba. Yaamutaasya aherize kufa Robert ogwe omwaka oguhweire. Ogu mwaka, ogu mwaka nibwo afiire, omu kwezi kwa kana twamuziika, beitu bakaba bamazire hamwe emyaka mingi ahabw'okuba munyaanyazi ogwe Joy akashwerwa ari muto aine emyaka 17 y'obukuru, 1965, omu kwezi kwa 12, nangwa niinye naamu niinye naamugabire omu kanisa, naakigambire 1951 omu kwezi kwa 11 2018. Mbwenu ahagati aho, 1948 omu kwezi kwa mushanju obu munyaanyazi Joy Jovanis Joy naamara yaazaarwaga, naanye kuzaarwa, ahagati aho haine omwana ou maawe yaazaire yaafiire, akateera ekikabire, nikwo turakyeta omu Rukiga, akateera ekikabire, 1905, akaba ari omwojo yaafa, nangwa kikabasaasa munonga, kwonka nyine baakyemera nk'oku bibagaho ebyo, baasi naanye naabona kuzaarwa. 1951. Ahagati yaawe nawe hariho emyaka? Hariho emyaka 3. Hariho emyaka 3 okutwarira hamwe. Hagira abandi abaana abaija enyima yaawe? Ahanyima yangye hakaijaho murumuna wangye akyariho nawe baramweta Geoffrey, Geoffrey San Rubaramira ari Tooro oku. Ahanyima y'ogwe hazaarwa Juliet Norah Kashemeire akafa. Bambe yaafa nangwa atakagiire mu maka. Reero ahari enyima y'ogwo haazaho Mary Kyomuhendo. Mary Kyomuhendo ariho, ari Tooro akashwerwayo aine abaana bamwe nangwa beegire tari kubi munonga. Ahanyima ya Kyomuhendo haazaarwa Kedress Roy Nyamushemeire. Kwonka ogwo nawe akafa aine emyaka 29 y'obukuru. Juliet akafa aine emyaka 36 y'obukuru. Haza nkaba ndabakunda mbwenu, nkaba ndabakunda bambi. Reero ahanyima ya Kedress Law Nyamushemere, beitu Kedress akatsigaho omwana, omwana ogwo akeega ebya Mass Com, arakorera omuri Kampala n'omwojo. Ondiijo omwana ou yaabaire azaire akafa. Reero ahanyima ya Kedress Law Nyamushemeire, Haazaarwa Peace, Peace Kobuhungye, Christine Peace Kobuhungye. Haza ogwo nangwa ou yaashomamu yaahika n'ahaiguruho yaazaho na Italy yaazaho na Bungyereza kwonka nawe rwija rwamutwara kandi we akaba yaahamire mbwenu atari kubi kwonka atashweirwe nawe yaafa aine emyaka 49. Omuri 2013 omu kwezi kwa mukaaga. Reero ahanyima y'ogwe haazaarwa, ahanyima ya Peace ogwe haazaarwa omuhara we akyariho kandi nawe akashwerwa Adrine Joniva Koburebe akaheza yaashwerwa omushaija baramweta Ruhamya. Bari Tooro bahikaine na munyaanyazi ogwe omukuru ou naaba naakugambiire, bari Tooro okwe baine abaana. Omwe akeega obwa inginiya kwonka kyayongyera kwega tari kubi munonga. Reero ahanyima yaabo bucura waitu tukaba turi abaana mwenda twena hamwe abaagumireho otabariiremu ogwe owaabaire owaazairwe afiire. Tukaba turi abaana mwenda kwonka haine enda zaarugiremu nk'eibiri. Mbwenu omu bucura bwaitu bwena twena ni Henry ni Christopher Henry Kamusingize akaheza yaayeta abimanya. Haza ogwo mwana bambe ndamusiimira Ruhanga ahabw'okuba n'obu ari bucura bwaitu kwonka mbwenu aine omugasho mwingi munonga munonga. N'eky'amazima nkamuheeraho ka fiizi ahabw'okuba abazaire bangye bakaba batareebaasa gye ku naamazire kushoma naatunga omushaara naaba lecturer ndateekwa kuhweraho abazaire bangye. Naabahwera mpora okukira munonga ahari ogwo mwana yaayega yaagumizamu yaayega kwonka ku yaaherize nyine ahabw'ebya Uganda ebi oramanya esente akashaara tikaramara yaayenda ngu atandike kukora nk'eby'obushuubuzi naamugira nti mbwenu Henry tooranamu kimwe torabaasa kuza omu bya academics ebyo eby'okwega ebitabo omutwe gukaruha okashuba okaza omu by'obushuubuzi toraabibaase naamucwera n'orufumu Oru maawe yaatushweraga turi bato ngu emyoga ebiri ekarema empisi. Naanakugambire we maawe ku yaabaire arahorora. Yatugiraga ati, baana bangye, emyoga ebiri ekarema empisi. Omu Rukiga twegizire ngu baana bangye, emyoga ebiri ekarema empisi. Tituragambira nk'ahansi mwene itwe Abakiga b'Orukiga Orukiga. Mbwenu naamugira nti, Maawe toriijuka ku yaatucweraga orwo rufumu? Nti, Mbwenu twaranamu kimwe, okore eby'ebitabo nainga okore eby'obushuubuzi. Muntu we yaanyorobera yaatooranamu eby'obushuubuzi. Kandi bimutungiisize bitari kubi, ndamusiimira Ruhanga aine amaduuka abiri g'ebitabo. Akagumizamu arakunda ebitabo kwonka yaaba omushuubuzi waabyo omwanya gw'okuba omushomi waabyo. Kandi aine n'omukyara w'emicwe mirungi munonga munonga Gladys bambi ndamusiimira Ruhanga, obucureezi bombekire amaju marungi. Baratuura omuri Gayaza, haihi na Gayaza. Mbwenu ndamusiimira Ruhanga ndashaasha kureeba ngu abazaire bangye tibakyariho nabo bakaza omu nju ya Henry. Bakaziniramu, bakateeramu omu ngaro. Taata akaba arakunda kushemererwa munonga, atari nkaanye nyowe ndeekwata ntiiye kwonka taata akaba aracamuka. Akaba ari eki bareeta omu rujungu charismatic. Ku yaabaga ari omu kanisa akyashemererwa akyagamba aha kujunwa kweye oreeba yaimuka yaazina yaateera mu ngaro mbwenu akaba ari omushaija orashemererwa munonga. Na maawe nawe akaba arashemererwa kutwara kwonka nyowe yaaba n'eishomero yaaba n'enki ndaguma nyekwatsire ntiiya. Kwonka shi hati iwe waacamuka kurenga aha, tokwosya abantu? Shana n'obundi nikyo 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 Ruhanga mbwenu araguma arananka. Na hati k'ocamukire? Nabwo ncamukiremu kwonka ti munonga. Okay, mbwenu ku omuka Omugurusi ku yaarugire kupakasa, mbwenu kurwana orutaro, ku yaizire yaakora ki? Mwakora mirimo ki? Eka yaanyu yaakora ki? Ekyo kibuuzo, yebare kubuuza ekyo kibuuzo. Hati ku yaarugire omu rutaro yaataasya, yaatandika nawe nyine kutuura nk'abandi bashaija, yaatandika kuteekateeka hati twaza kuzaara abaana, shi ndabareeberera nta? So mbwenu eki yaakozire nka omuntu weena otaine eky'okukora, bakaba batareegire, bakaba mbwenu Bari abantu ba basyo banguhi, yaatandika kuronda oturimaarimo akakoraho nk'aha igomborora akakoraho, yaaba yaakozire obuserukare orashusha akakora obuserukare, mbwenu yaatandika kupakaza nk'abandi oku baabapakazaga, yaarugaho haine n'obu yaazaga aha kinombe okubumbiraho amatafaari. Kwonka ebi Ruhanga arakora omu mwaka gwa 1956 baija batandika siniya ya Butobere. Hariho omujungu baramweta bakaba baramukubiza eiziina rya Buhuuha kari kashaija karaingwa kakye karaingwa k'akagurusi haza mbwenu bakeeta eiziina Buhuuha kwonka eiziina ryeye erihikire akaba ari Bowman, Bowman. Yaatunga obwa heedimasita bw'eishomero rya Butobere bakaba bararyeta ebyo biro bakaba bararyeta Butobere Senior Secondary School 1957. Ehe, n'eiziina rya mbwenu rikatandika 1957, ba Kagonyera abo, Professor Kagonyera n'abandi nibo baabaire bari abatembuzi b'eryo ishomero mbwenu ab'okubanza. So mbwenu yaaba omuserukare ahabw'okugira ngu Bowman Buhuuhu ogwe nawe orashusha akaba yaabaire yaabaireho shana omwe aha barwani omu rutaro, mbwenu aramanya omugasho gw'ekintu omuserukare. Kandi nyine atendekirwe omu buserukare, taata akaba arakunda munonga eby'obuserukare. N'obu yaabaire agiireyo kuronda esente z'okujuga, kwonka akahikayo yaabikundira kimwe ngu yaijaga atandika kwegyesa abaana b'omu kyaro kya Nyakagyera ahuumwire emizinire nainga emitamburire y'ekiserukare. Yaaza Butobere yaaba omukozi, yaaba omuserukare wa siniya, omurinzi w'enanka w'eirembo, nangwa yaatunga n'obukuru bw'abandi barinzi, yaamarayo emyaka 20 arakora ogwo murimo. Kuhitsya obu yaahuumwire, nabwo yaagabwa yaakuzire nyine, ahabw'okuba akahuumura orashusha 1976, kandi akaba yaakuzire mbwenu yaabaire omugurusi. So obu mwabaire nimushoma, esente ezaabashomiise zikaba ziri ez'obushaara bw'omusirikare? Nikyo ekyo tihariho ekindi. So waatandikira nkahi okushoma? Akaba ari omwerinzi munonga, buri kasente aku yaatungaga yaakarindaga. Kandi na maawe nawe akaba ari omukozi, akaba ari omuhingi. Ow'okutangaaza akaba areeza emondi, ayeeza amasaza, ebihimba, mwena arabiguza. Mbwenu bakwatanisa omuri ogwo muringo. Kandi na taata yaaba akyaba akozire obuserukare bwa nyekiro, oburinzi bwa nyekiro, nyomushana ataze kuhuumuraho akasiiba anyaami. Yaazaga omu kibungo kukwasa maawe emirimo y'okuhinga. Mbwenu aka baka mbwenu baka bambi abo bazaire bangye bakaba bari abantu b'amaani b'amaani batari b'amaani omu sente kwonka b'amaani omu mitwarize yaabo n'omu micwe yaabo baatukuza gye munonga nka ntakabonaga bararwana ninga barajumana kwonka nyine obundi oku oshangaga obundi baagira nk'ebyo kwonka mbwenu bitari bintu bihango. Kunu omu kyaro harimu abantu abashaija baranywa amaarwa abaana baabo bataza omu mashomero. Harimu okurogana kandi abazaire bangye bo bakaba bari abafumbo mbwenu bakaba baine emicwe mirungi nangwa nangwa abantu baingi munonga omu kyaro omwe baaba baijagaho ngu turenda ngu twaza kubatizibwa mube ariimwe mwaba abeebema baitu. So mbwenu baatutwaza gye munonga baatukuza gye 1960 1957 naatandika eky'okubanza kya church school. Nkatandikira Nyakagiro okwo hariho hakaba hariho ka church school k'okuhandiikira k'okuhandiika omu iju omu itaka n'aha tubaaho mbwenu naatandika nsyo kwonka ku naahikire ku naamazire ogwo mwaka tindamazire omwaka nkatandikira nk'ahagati y'ogwo mwaka gwa 1957. Reero naaza Nyabushabi nayo hakaba hariyo church school yo ninka hariho mbwenu tuka Nyakagire ekanisa ya Nyakagire ekaba eri omu muruka gwa Nyabushabi, Nyabushabi ari gwo muruka Nyakagyera na Butobere endiijo etari egyo ei naaba naakugambiire ahamwe na Nyamyerambiko ago makanisa na mbwenu gari hamwe kwonka goona gari ahansi ya Nyabushabi. Beitu Nyabushabi nayo obwe ekaba etakagizire buriisa. Ni kare munonga manya. Mbwenu twaza ahari Nyabushabi aho okwegyeraho church school. Naayegyerayo ekyakabiri n'ekyakashatu ekya church school 1958 na 59. Hati ku naamazire ogwa 59, hati hakaba hatariyo, obwe mazire ekyakashatu, hakaba hatariyo ekyakana kikaba kitariho. Hatiiya nikwo bakateisa ngu mbwenu shi ogu mwana hati tumutware he? Hakaba hariho amashomero abiri agu ndabaasa kuza kwegyeramu. Erimwe rikaba riri Kikungiri ahaifo ya yunivasite ya Kabale ey'eriizooba, erindi rikaba riri Rugarama bararyeta Lower School. Nangwa naatandikira ahari Kikungiri kwonka naaza eizooba rimwe ryonka twasiiba turakuura enkuubo n'ebinyaatsi mbwenu tibaagira ngu ka tubahandiike mbwenu byanshobera nti hoona shi Obwe ni hare kuruga Nyakagira kwija Kikungiri ni hare munonga kandi nkaba ndi muto munonga. Mbwenu nashoberwa. So kwonka hakaba hariho omushaija baramweta Kanaabahita, David Kanaabahita akaheza yaaba Canon David Kanaabahita haza nawe ari owa Nyakagira nawe abazaire bangye nibo baabaire bamubeereire beema omu kubatizibwa. Ogwo mushaija akaba ari primary school teacher aha lower school, Kigezi High School Primary. Ku yaamanyire ngu Taata yantandikisa Kikungiri, yaagira ati, Hinga, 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 ati mureete kunuya. Ah, eizooba rya kabiri nikwo nkaza, nkaza Rugarama. Haza mbwenu eryo ishomero ryambeera rirungi munonga, ryo tibaratusiibiize omu kukuura enkuubo, baahika baratuta omu kiraasi, bangaruza enyima ahabw'okuba nkaba ntwire omu church school, baagira ngu, ah, ngu toshemereire kuza omu kyakana, reka tukugaruze omu kyakabiri. Mbwenu 1960 naatandika ekyakabiri omu ishomero rya purayimare, ryo rikaba riri eishomero nyine rihamire rya purayimare rirareebererwa ekanisa kwonka riri aha musingye gwa gavumenti. Baasi naayega ekyakabiri 1960, ekyakashatu, ekyakana, ekyakataano, ekyamukaga, 1964, itwe omuri ebyo biro twatukoreraga PLE, Primary Leaving Examinations, omu kiraasi kya mukaaga. Naakikora, naakora gye egyo piire, haza omuntu naakora gye munonga, niinye naabaire ow'okubanza omuri Kigezi yoona. Mbwenu kika aho ka ndaruga hare buri izooba mbwenu embeho okyateera entsibo obonabona otusiiba kwe. Hati haine eki turi hamwe tushuba tutaaha omu kasheeshe tushuba tutengura ekiro, turakweta okutengura ekiro, amakuru okwimuka kare munonga okaza aha ishomero okumara emyaka etaano yoona, ekyakabiri, ekyakashatu, ekyakana, ekyakataano n'ekyamukaaga. Kwonka Ruhanga yangirira embabazi naakora gye munonga naihamu maakisi mbwenu naaba ow'okubanza omuri Kigezi yoona bampa n'ebiconco. Nyina boona niwe yaabaire ari muka Rutakirwa, ebyo biro hakaba hariho ekintu eki baabareeta constitutional head. Ebicweka bya Uganda ebyabaire bitaine bakama, nk'oku imwe Abanyankore mwabaire mwine omugabe, Abatooro baine omukama, omukama, Abanyoro baine omukama, Abaganda baine kabaka, Abasoga baine kyabazinga, kwonka itwe nka Kigezi twaba tutaine mwebembezi. Mbwenu baataho eki bareeta Constitutional Head, mbwenu itwe baamukubya eiziina rya Rutakirwa Engabo ya Kigezi. Arareeberera Kigezi yoona. So mbwenu ekyo kikaba 1964, 63, 64. Mbwenu omukazi we bakaba baramweta nyina boona, nakyo kiri ekikubi eki bajumbwire. So mbwenu 1964 omu kwezi kwa 11 kurahwa, okw'eikumi n'ebiri kuratandika, twagiraho concert ahari Kigezi High School aho. Ebizaamu byaitu bikaba birugireyo nyine ankozire gye. Mbwenu nkahurira nashemererwa munonga kureba nyina boona yankwata omu ngaro kabiri, ahabw'okuba bakampa ebiconco bibiri. Eky'okukora gye munonga n'ekindi tindiijuka kikaba kiri ekyaki, kwonka mbwenu bikaba biri ebiconco bibiri by'ebitabo. Nanyomboroka omu baana boona b'eishomero naaza omu maisho. Nyina boona yampa engaro ze, niwe yaabaire ari omugyenyi mukuru haza ajwaire za glove, ati yebare yebare, mbwenu nagaruka. Abazaire bangye bakaba bariho, mbwenu eryo izooba rikambeera rirungi munonga, ndagira abazaire bangye tihaine owaabaire abakiise okushemererwa eryo izooba omu nsi yoona. Nikwo nagira. Mbwenu bambe ku naarugire okwe, naaza nkanteire choice yangye Kigezi High School Junior Secondary, nkaba ntarabaasa kugita ahandi ahabw'okuba niryo omu Bakristaayo, kandi ebyo biro nyine Abakristaayo n'Abakaturiki twaba tutarakwatanisa, eky'obusaasi. Hariho okwangana. Mbwenu nyowe nk'Omukristaayo nkaba nyine kuta choice yangye Kigezi High School Junior Secondary. Naazayo twamara emyaka 2 tureega, reero 1966 twakora eki baba bareeta Junior Secondary Leaving and Senior Entrance Exam, okuruga omu junior okaza omu senior. Kwonka ogwo mwaka twakora n'ababa bari omu kyamushanju P7, baatugaita hamwe 1966. Nabwe nkakora gye munonga, nabwe marks zangye ndateekateeka ngu nizo zaaba zirakirayo oburungi ahabw'okuba nkaihamu 178 ahari 200. Mbwenu nangwa reero nikwo nkaza Ntare. Obwo mukaba mukora ebintu bishatu? Obwe tukakora nanka bibiri, tukakora English na kubara. Kwonka Ruhanga yangire mba nakora gye naaza Ntare, baasi mbwenu Ntare okwe amagara gangye agandi ninga amasya gaatandikirayo. Obwe mpaho nyine eka eri boarding school tukaba turaraaramu, beitu naaza omu siniya Ntare School. Nkaba nyenzire ngu nze Butobere ahabw'okuba eka eri siniya y'amaani, obwe bakaba baragyeta Kigezi College Butobere. Haza eboneire mbwenu ebyombeko enki, abeegyesa bari abajungu, atariyo arakora, nyowe nkaba nyenzire ngu abe ariyo naaza kwonka haabaho omwana ou twatamburaga hamwe kuruga Kigezi High School kutaaha, kwonka we akaba aratuura Kigata, aratuura owa mukuru weye, baramweta Tindigarukayo. Hati ogwo mwana twaba twashusha nk'abanywana, nangwa n'erizooba tukyanywaine, ni professor nawe omu University ya West Indies omuri Jamaica, Tindigarukayo Jimmy. Mbwenu yambuuza, haza we akaba mbwenu ari nk'orabukire kunkira ndagira, yambuuza ati nonda kutaho choice yaawe? We akaba aragamba Orukiga orw'oruhororo, araruga Kamwezi. Anti ndenda nyowe kugita Butobere, nti tihariho kubangaanisa. Ati twareka tukagita Ntare, nti ahabw'enki? Ati ahabw'okuba Ntare bo baine higher, ati kandi Butobere tekagizire higher, ati nooreeba? Muntu we yangambira atyo naanye naagira nti nti bundi eki oragamba kirimu amazima, nti kwonka tindamanya abazaire bangye baraikirize, nti reka mbanze mbabuuze. Ati kare babuuze, ati haza noija kungambira. Naababuuza naareeba bataakigiraho nshonga yoona, ahabw'okuba nkaba ndatiina nti ahabw'okutagira esente nyingi kuza kubashashuza esente z'okunyiha Kabale kuntwara Mbarara, obundi kyaba kiraza kubateganisa kandi hariho siniya ya Butobere eya haihi. Kwonka muntu we baikiriza, kandi ndateekateeka ngu ebyo nabyo Ruhanga akaba abirimu eby'okugira ngu ntaaza Butobere kureka nze Ntare, ahabw'okuba Ntare okwo ku naahikireyo niyo mbwenu ebyangye ebi Ruhanga yaabaire anteekateekiire byabaire biri. Ahabw'okuba niyo byatandikiire ahabw'okuba nkashangayo orurimi, nkashangayo endimi mbwenu. Bakaba baineyo Orufaransa. Kandi orwo Rufaransa rwa Ntare School rukaba rwegyesibwa omushaija w'okutangaaza, omushaija murungi munonga baramweta Roger Waterhouse, akaba ari omujungu nawe. Nyine n'orujungu rukaba ruriyo, kandi mbwenu ahanyima ya siniya y'okubanza, kandi obwe ndakora gye, mbwenu ndahurira ndikunzire Orufaransa n'Orungyereza ndarukunda. Ahanyima y'omwaka gw'okubanza tutakahuumwire, niho naajumburiire Orugyamani. Ndakweta okujumbura ahabw'okuba nkaba ntararumanya. Nkaba ntakyeteireho, omu ishomero bakaba batarurushomesa, kwonka bakaba barushomesizeho nk'emyaka nk'eshatu ey'enyima ena, kwonka baaheza baarureka. Mbwenu ekyo nkaija nkakimanya bwanyima ahabw'okugira ngu nkaheza naabona ebitabo by'Orugyamani omu ishomero rya Ntare. Hati okurujumbura kukaija kutiiya. Tukaba 1967 omu kwezi kwa 12 kurimu kutandika, tukaba tutsigaizeyo ebiro nka 3 bakatusiibura ngu tutaahe, taamu eya kashatu ekaba yaahwaire, ekaba yaahwaire, baasi kwonka nyowe nkaba ntarakunda eby'okuza omu kakungu, nkaba ndakunda ebitabo kandi eki bareeta bookworm nk'omunyongororwa, nkaba ndakunda ebitabo. Omutwe guri omu kitabo. Nkaba ndakunda ebitabo kutwarira hamwe. Mbwenu nyowe omwanya gw'okusiiba ndazaana nainga ndazenga nk'omu tauni ya Mbarara, naagira nti ka nyegire omu library ntandike kureeba ebitabo ebirimu. Tukaba twineyo library nungi, mbwenu nanzaga aha kitabo kimwe omu book shelf, amadaara g'ebitabo, ndeeba ekitabo nkubuuramu, ndeebamu ebishushani, ndeeba omuhandiiki waabyo, ndeebamu kakye kakye nkigaruzaho. Nza aha kindi nakyo nkora nkigaruzaho basyo basyo basyo. Mbwenu omuri orwo ruramburo rw'ebitabo, I call it the exploration of the book world, naagwa aha katabo, nangwa nkaine hanu kwonka ti kwako konyine kureka ni kope yaako, kwonka tinaakabona juba. Haza ako katabo kakaba kahandiikirwe aha mutwe gwako omu rurimi oru naabaire ntareetegyereza. Kwonka nkafiirwa kukubuura nk'oku naabaire ndakubuura omu bindi bitabo. Naahika aha peegi y'okubanza naashangaho ebibazo, sentences, za sentence. Mbwenu ziri nka zirimu ebigambo. Ku naabireebire wancura ngu birenda kushushana eby'Orungyereza kwonka bitari Rungyereza. Eky'okureeberaho hakaba hariho ekigambo man, M-A-N-N, ma empango na a na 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 na. Kwonka kiri omu kibazo omu sentensi, haza nangwa ekyo kibazo kikaba kiragamba ngu no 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 ekyo kikaija bwanyima kwonka ekibazo eky'okubanza kikaba kiragira ngu Sein Name ist Johann. Kwonka, of course nkaba ntaramanya oku barakyatura, kwonka kikaba kihandiikirwe sa na e na y na na. Ekigambo ky'okubanza naakyeta sein. Ekyakabiri kikaba kiri nk'oku orahandiika omu Rungyereza ekigambo name, eiziina. Kwonka na ey'okubanza ehandiikirwe eri mpango, naakyatura ngu sein name. Then akagambo akarikureetaho kakaba kari ist, I, y na sa na ta, ist. Ku naakaatura nsi ya East, then hariho ekigambo eky'aha muheru omuri ekyo kibazo, ryo riri nk'eiziina naateebereza ngu eryo n'eiziina. Rihandiikirwe ja, ja empango, na, na, na o, na ha, na a, na za na ibiri zikurataine. Naakyatura ngu Sein Name ist Johann. Mbwenu kyantangaaza hati shi name, ekyo kigambo kyaba kiri nka name, Naayebuuza hoona shi ngire ngu kiramanyisa name nyinekwe omu Rungyereza? Kandi shi aka ka East ko kooba karamanyisa ki? Kyanshobera. Kwonka sein kyo kikaba nikyanshobera munonga ahabw'okuba kikaba kitaine kazaare na kamwe n'ebigambo by'Orungyereza ebi ndamanya. Kandi rukaba rutari Rufaransa ahabw'okuba Orufaransa nkaba naarumanyiriire ndamanya oku rurashusha. So mbwenu ekyo naakireka naanye nti kangumize. Then Yohan kyo nkateebereza Tirirabaasa kuba riri eiziina ry'omuntu. Naaza aha sentensi ya kabiri, omwe nimwe naashangire bashusha ekigambo man kiri ma empango na a na za na ibiri. Nakyo omu kibazo eki kyabaire kirimu wanshura ngu hariho nk'obuzaare oburiho kwonka bwa hare kwonka butari bwa hare munonga n'Orungyereza. Mbwenu nikwo naatandikire nyabo nsyoya okwega Orugirimaani nkaba ntakamanyire ngu. Waija waabishoboorokyerwa ryari? Ekyo kyakwizira. Mbwenu hatiiya mpora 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 mbwenu omutima gwangira ngu gumizamu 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 ahabw'okuba nkashoberwa n'orurimi ki oru mpaha akatabo mbwenu nyine ku naaruhire naakagaruza ahi naabaire naakashanga nyentsakare yaaho naashuba naakagarukaho na bwasheesha naamara ebiro 3 nkarimu. Ndagumizamu ntaretegyereza munonga kwonka omutima guranga ngu gumizamu gumizamu gumizamu. Okwo kurashusha ngu haine eki ndimu kujumbura tinkakireebire gye tinkakikwatsire gye kwonka omutima gurangira ngu gumizamu. Nkaba nyine emyaka 16. Mbwenu ndi nk'omujumbuzi w'ebintu ebi ntareetegyereza, ndenda ngu nyije eshana nyentsya ndeebe omugasho gw'eki kintu ekiri nk'orurimi orwabaire narwo ruri aho rwetongwire, aho nkaba naamanya Orungyereza naamanya n'Orufaransa. Mbwenu hati reka nkuteekyerereze, omutima gukangira ngu waahuumura, mwataaha, oshabe aka katabo okataahane okatiize mbwenu omu library. Nyine ku baakantiiza naakareeta Nyakagyera kunu. Muntu we ku naahikire Nyakagyera nabwe naagumizamu ndakashooma ndajuumura bimwe ntarabikyenga ebindi. Nka ndakyengakyengamu kwonka ndakuri okuteebereza mbwenu. Kwonka ku naaherize, obwe mazire esaabiiti nk'eibiri ndi omuri ako katabo ntaramanya gye eki ndimu kukora kwonka omutima gurangira ngu gumizamu gumizamu. Na ku naakubwire aha muheru gw'ako katabo naashangaho ekintu eki tureeta glossary. Eki naabaire ntakareebire muntu we. Hatiiya glossary n'ebigambo ebiraabe biri omuri orwo rurimi haza bishoborweirwe omu rundi rurimi. Naashanga ebigambo by'orwo rurimi bishoborweirwe omu Rungyereza. Ee, na, na, ee, okay, okay, eki kiramanyisa eki, kira, naashuba naagaruka enyima, naagyenda mbwenu nda, ndeetegyereza, ndeeyongyera kwetegyereza mpora mpora mpora, mbwenu hati naatandika ku, waashusha mbwenu, ee, mbwenu naareeba, ntandika kureeba nk'omushana, okushoboorokyerwa amakuru g'ebibazo ebimwe, n'ebigambo ebimwe. Kwonka naaguma nabwe ntakamanyire ni rurimi ki oru nduru. Kwonka eizooba rimwe naagwa, naagwa, mbwenu haine ebi naabaire, peegi ei naabaire naahikaho naashangaho ekigambo Deutsch. Da na e na wu na ta na sa na ca na ha. Deutsch. Obwe nkaba ndakishoma ngu Deutsch. Beitu mbwenu okwatura nkaba ntarakumanya. Kwonka Ahabw'egyo glossary eri nka ka dictionary kakye, naatandika kugyenda ndahwengyezamu kakye kakye. So mbwenu ekyo kigambo Deutsch oku kyabaire kiri omu kitabo, ku oranshura ngu ogwo muntu owaabaire aragamba ebyo bigambo ebi naabaire ntakyengire gye, akaba aragamba aha rurimi nanka orw'eiziina ryarwe ryabaire riri Deutsch. Mbwenu ku naareebire, ku naakubwire omu glossary, omuri dictionary, naashanga Deutsch aha rubaju rwakyo hariho ekigambo German, Aho mpaho niho naahuguukiire, niho naajweireirwe omushana, nkamanya ngu orurimi oru ntwire ndimu n'Orugirimaani. So hati Orugirimaani nirushushana na n'Orudaaki? Na language emwe ninga? Hati mbwenu Orugirimaani rwe n'orurimi okwarwe. N'orurimi rw'amaani munonga munonga munonga, nirwo rurimi rwa ba Albert Einstein, ogwo owaajumbwire relativity theory, nirwo rurimi rwa ba Goethe, omuhandiiki ori nka Shakespeare omu Rugirimaani, mbwenu abantu b'amaani munonga abajumbuzi omu bya sayansi n'omu bindi ebya theology na philosophy ba Immanuel Kant abo, ba Nietzsche, Rwe n'orurimi okwarwe ruhango munonga rw'amaani maingi munonga ruragambwa abantu hati ahi turagambira abarahika nka obukaikuru nka ikumi na no 120. Abo nibo bantu hati abaragamba Orugirimaani ruragambirwa omu nsi omu mahanga erya Bugirimaani amwe kare obwe mpo rikaba ricwirwemu kabiri. Hakaba hariho West Germany hariho na East Germany kwonka nyine gakeeteerana ago mahanga gombi, riragambirwa omu ihanga rya Austria n'omu ihanga rya Switzerland n'omu kandi kahanga kakye ka Luxembourg. So mbwenu Orudaaki rwe kandi Orudaaki oru turabaasa kweta Orudaaki rutari Rugirimaani rwe ruragambirwa omu ihanga eri bareeta Budaaki nainga Holland, niyo Netherlands omu Rungyereza, rwine obuzaare n'Orugirimaani, kwonka tizirashushana. N'ahabw'ekyo nyowe Orudaaki tindarumanya. Ni nk'Orunyankore na n'Orukiga? Aa, ninga Orunyankore n'Orukiga, hati nyowe ndagamba Orukiga ompuriire, naiwe oragamba Orunyankore nkuhuriire. Kwonka Orudaaki, waagamba Orudaaki, owaayegire Orugirimaani tarakwetegyereza. Ee, nabwo obuzaare obwo ndateekateeka burengireho aho. Ahabw'okuba itwe kandi, itwe kandi Abanyankore n'Abaganda tumanya, tumany, tumanyiraine munonga, tu, turahurira Oruganda munonga mbwenu rwanguhi kukwata. Kwonka oru, obu, obundi noorugyeragyeranisa shana n'oru, n'oru, Orugisu, Rumasaaba, mbwenu ahagati y'Orumasaaba n'orwaitu. Yee, yee. Kwonka nabwo obuzaare buriho nangwa, nangwa abaraba nabo mbwenu batwire nka haihi n'Abadaaki, n'Abadaaki abatwire haihi n'Abagirimaani barahurizana gye munonga. Kwonka nyine Orugirimani nirwo ruhango munonga, Orudaaki rwo ruragambwa abantu obukaikuru nka 11 kusha omuri Holland. Ahabw'enshonga y'obwire titwabaasa kuhendera eri izooba, kwonka esabiiti erikwija Mukama ku araakunde ahi twakoma eri izooba niho turatandikire. Naaba ntaayaayise Professor Manuel John Kamugisha Muranga kandi omuntu ogu ni Professor w'endimi aha Kabale University. Naayegyesa n'Orunyakitara kandi he's a linguist. So eri izooba eri nyikiriza tuhenderere aho. Puroguraamu nereeba ahindugire aha TV West kandi kuruga shaaha ina kuhika 5 z'ekiro egarukwamu nambwenu eri izooba ku byakuba byakufeera Orwakabiri 6 gw'eihangwe ba waahikireho. Ndi Betty Komujuni naanye ne Asaph Turyaheebwa aha kamera, Gerald Katusaba omu kuteereza ebishushani. Mugumeho munonga, Mukama abarinde kandi abahe omugisha.